ja kohe jätkame tänase näituse eelviimase võistlusega, milleks on näituse kaunima juuniori valik. Ja palun aplausi meie kohtunikule proua Jasna Matejčič Horvaatiast. Ja palun ringi kõik tänase näituse kaunimad juuniorid. Teie ees on tänase näituse kaunimad juuniorid. And you can see here in the big ring all the best juniors today. Ja ühtlasi ootan suure ringi sissepääsu juurde kõiki rühmitjaid. Also I'm waiting here in the entrance of the big ring all group winners. Ja palun kõikidel juunioritel teha koos üks suur ring. Ja teeme ka ühe tugeva aplausi kõikidele vapratele juunioritele, kes on siiani vastu pidanud. Neljas koht, fourth place, inglise setter. Kolmas koht, third place, Lasa Apso. Teine koht, second place, inglise Springer Spaniel. Ja esimene koht, and the first place, Belskorgi Pembroke.